level. You did? Elevation way. The Lab Cook. New six, broke wrist. I put the racks in the mattress. Niggas fake, let them have it. Put out the chop and do magic. She want a purse. She want a purse. Yeah. Fuck it, she squirt. Og daginn, hér erum við með Loga og Sinda 70 og þeir eru að fara í backpressu keppni. Yep. Og svo sem tapar, hann fær tegið í bakið. Hoffa, hver endur þú að vinni? Og miðað við æfingarundarfarið, þá held ég vinni það, sko. Já, nei, jísu, þú veit hver endur að vinna á fyrir. Af loga eða að senda 70. Já, af þeim. Já. Veit það ekki, maður séu eitthvað skoðað, vegar Vax Club, já. Senda 70, ekki. Veit þau, þetta er bara, það er ekki hægt að segja til. Ok, let's go. Allt, kom með 60, hvað er gear? Fyrsta lyfta. Ok. 60 strax. Já. Let's go! Come on, let's go. Catch you. Catch you. Let's go. Bara bæta við 5. Við erum meira ekki það sterkist. Hvernig þú kom? Það myndir 70 kíló, hann fór ekkert svo vel síðast. En skulum sjá til hvað gerist núna. Run the clip. Þetta voru ekki betur með það. Góttu. Við töpuðum við báðir. Já. Já. Sér sér, við töpuðum báðir. Sjáðu til gauð sem hjálpaði okkur. Þannig að þetta eru... Bara skerfla stið. Skerfla stið. Ok. Væl. Tvá. Einn. Þeir. Nei! Guð, ekki sér. Ok. Nú kemum við búinn. Sindri, Sigurveri. En að logi er að fá tegi í bakið. Já. Það er bara staðan. Komið þér. When time is spin up this motherfucker, I'm one year old culture. Reload! Bolti. Fuck man, finnst þér að einhver maður okkur fyndin, sko? Hver, á guði? Ég maður fucking gera eitthvað fucking hilarious. Ég var að fá awesome hugmynd, strákur. Erum fyndin? Hilarious. Já, góðan daginn. Segðu hvað það með gera. Segðu hvað það með gera. Sjá. Oh my fucking god, þú tók ég slið.
Er þetta byrjað? Jó. Segðu það. Segðu það, annars pokkar það. Mjótt feitt. Ok. Ég gott. Ok, það er þetta verið góðið núna. Fuck yeah. Það var ég beskinn. Let's go, man. Joker. Joker in. Joker. Good job, please. Dude, that was fucking fendi. Fucking hell, screw, okay? Okay. Okay. Kom í sæl og velkomin að sjónum. Svona í ljósið þess að kasinó eru bönnuð á Íslandi, þá ákváðum við að bara fljúga til Ítalíu, þar sem budgetið er svo hátt hjá okkur í sumar. Og við erum hérna mættir í kasinó í Feneyjum. Og við erum með þetta fyrir 400 eurur. Hérna. Og við ætlum að þess að leika okkur í rúletinu. Komið þér með. Og eftir mikla rökraðar, á, ef við ákvæðum. Á, ok, ok. 390 eurur. Og eftir mikla rökraðar á milli okkar, þá hefur við ákveðið að fara all in á soltan. Það er bara staðan. Það er staðan. Þannig að sjáast þér smá. Jú, eins og þau sáu þau, þá gefur kasinó því svona annars að hér. Við sigrum húsið. Við sigrum húsið í dag. Og, Dagsari, hvað erum við með hérna? Sko, við erum með 100, 200, 300, 4, 5, 6 og 30. Nei, 60, 6 og 60. Það gleymist að maxið á rúletinu var bara 300, þannig að við fengum bara 600 þar. Við tvöföldum peningin og með því. Mistum okkur næst í blackjack. Mistum okkur smá. Vorum næstu hendir út til að taka upp. En allt fyrir þáttinn. Já. Allt fyrir þáttinn. Allt fyrir þáttinn, það er bara rétt. Og það skýna sér. Enna í fyrir nefnum. Við viljum samt ekki íta undir gamble, af því að það er stórhættulegt. Já. En takk fyrir okkur. En skemmtilegt. All right. Yo. Nú ætla að bíða þegar hann kemur. Við erum mættir hérna með Kristofur. Ok, Kristofur. Hvernig heldur mér í? Amma. Fuck! Dammit! Þarna, sketsin ykkar sem þið gerðum með þarna Tinky Winky hérna. Var það, eftir erum við öðru skets? Ekki sem að ég veit af. En Tommy Tomat. En Tommy Tomat. Tommy Tomat er sketsin. Roll the clip. Já, kannski ég. Inspired. Það var kannski hugmið, það var pínur líkt sko, eitthvað svona figúra. En svo vorum við með þarna Stikker, og stóri. Við vorum með stikker á Instagram. Og þú hendir nokkuð svörum inn. Og hvað svörum við það? Það gera Chubby Bunny, sem er Og hvað fyrir hann?
Sprite and Banana og Planet to Laugh. Nei. Og Argument. Du klikker það Iceberg Times. Jú, Iceberg Times. Hvað sagði þau? Kalli kom til því. Sá hverju því þetta? Það var ekki pyrraður. Það var fyndið. Ég fatt það. Það er þetta frá.